mayibonga Nkosi ngithathe ithuba ngibulise ekhaya bani nobani ophulaphulayo namhlanje bethe itopic emnandi nenhle nelungileyo nombuzo okudala ubuzwa mhlawumbe impendulo engizokunika yona isenongabiyo le uyilindeleyo nempendulo mhlawumbe wena uyaziyo kodwa ke sofunda nje amavesi ambalwa sive uba lithini iBhayibheli. Umbuzo uthi ingabe kuvumelekile na ukuba abantu abangamaKristu bayidle inyama yakho? Ingabe ihagu, ingulube, ipork kuvumelekile na abantu abangamaKristu bayikhe na? Abantu abasindisiweyo, abantu abakholelwa kuKristu, abantu abakholwayo bavumelekile ukuyidla inyama yakho. Can Christians eat pork? Nakumbuzo, are Christians allowed to eat pork? Umbuzo lowo. Now xa sijonga indaba yakho mhlawumbe ke nasemabandleni ya-explainwa yacaciswa kwinkonzo esikhonza kuzo, kwinkonzo esihamba kuzo. Andizuthetha nto intsha, uzothetha into mhlawumbe nabantu bangeseke yazi kodwa sofunda nje amavesi ambalwa. Ithini lento? Why kuvuka umbuzo yokuba ihagu iyatyiwa okanye ihagu ayityiwa? It's because yonke lento iqale eBhayibhelini. Othi iyatyiwa uyithatha ezwini lenkosi, othi ayityiwa naye ukwayithatha wasezwini lenkosi. Sizoziyeka ke ezinye inkolo mhlawumbe ke ezinye inkolo ezaziwayo ezingakholelwa kuYesu Kristu but aziyityi nayo inyama yakho, but sifuna ukuba sithethe ngale ikholelwa kuYesu Kristu uba iyatyiwa na inyama yakho. Xa ujonga yonke lento iqale ku-Old Testament. Old Testament uThixo ngomkhonzi wakhe uMoses ebemnikeze umyalelo nemithetho ebemnikeze yona yokuba makafundise ngayo abantu, mabaphile kanjani, bangaphili kanjani, mabenze ntoni, bangenzi ntoni. Now xa ufunda ke ngokwezwi lenkosi ku-Old Testament kulapho khona uyifumana khona indaba yehagu yokuba inyama yayo akuvumelekanga uba ityiwe. Likhona ilist noluhlu lwezinto obuvumelekile zityiwe nemanga zingatyiwa. Haleluya. Xa sithatha incwadi ka-Isaya chapter 56 verse number 4. Haleluya. Okanye siqale nje ngoLeviticus verse number 11, chapter 11 verse number 7. Lithi izwi lenkosi kwincwadi kaLeviticus, zombini ezincwadi ndizikotileyo from eka-Isaya kwi-Old Testament, Leviticus kwi-Old Testament. Now sizozifunda zombini then ungazenzela ke i-conclusion yakho, isishwankathelo sakho, uyibone uba kuvumelekile na okanye akuvumelekanga uba ityiwe inyama yakho. Leviticus chapter 11. Inyama yehagu mayingatyiwa. Leviticus chapter 11 verse 7.
inyama yehagu mayingatyiwa. Kaloku ihagu inempuphu ezicandekileyo kodwa ayentyisi. Verse number 8. Inyama yezinto ezinjalo maningayityi, ningazichukumisi naxa zifileyo, kuba zinomlaza. Inyama yehagu mayingatyiwa. Ipuphu inempuphu ezicandekileyo kodwa ayentyisi. Inyama yezinto ezinjalo mayingatyiwa. Haleluya. Ningazichukumisi izinto ezinjalo naxa zifileyo, kuba zinomlaza. Utsho uLeviticus chapter 11 verse 7 to 8. Now, xa udibana nabantu abangayityiyo inyama yakho, bazokuxelela uba ungayifunda iBhayibhile from Genesis uyophuma nayo kwiNew Testament, kwiRevelation, awusoze uyidibane nayo ivesi ethi inyama yakho mayityiwe. Haleluya. Lo bowungumthetho lizwi kaThixo ebelinikwa abantwana bakaThixo, mabatye ntoni mabangatyi ntoni. Isaiah chapter 65 verse 4. Abantu, haleluya, haleluya, ecima lento yami. Abantu ungafika behleli emangcwabeni ebusuku bejikelezana nabangasekhoyo. Zinto ezitya inyama yehagu ezithebeni lizothe lodwa. Abantu ungafika bejikelezana namangcwaba ebusuku. Zinto ezitya inyama yehagu lizothe lodwa. Ngamavesi amabini, Leviticus 11 7 to 8, Isaiah 65 verse number 4. Zombini ezincwadi sizifumana kwi-Old Testament, zicacisa mhlophe. Ngoba xa ufunda uLeviticus, I think incwadi yesithathu from Genesis, uqala iBhayibhile, uqala uGenesis, be-Exodus, be-Leviticus. But ke ngoku uThixo uzoyiphinda apha ku-Isaiah 65 verse number 4, eyigxininisa uba zinto ezixhapha zitya inyama yehagu lizothe lodwa. Haleluya. Now, ininzi ityebile kangangoba le itopiki ayifanelanga monakali abe yedwa. Bokufana uba ndinazo izithethi zam noba zibini namhlanje ezizawusidikide nazo le topiki, kodwa ke indiza ayiphakamanga, zangakwazi ukuzofika. Ngoba bakhona abazalwane abangamaKristu abasindisiweyo abayamkele inkosi uJesu Kristu abangayityiyo inyama yakho because of lamavesi. Bakhona abazalwane abasindisiweyo abayamkele inkosi uJesu Kristu abayityayo inyama yakho bengawanaki lamavesi. Why bengawanaki? Xa ufunda incwadi yabaseRoma chapter 6 verse number 14,
apho khona lithi izwi lenkosi, for sin shall not be master over you. You are not under the law, but under the grace. For sin shall not be master over you, for you are not under the law, but under the grace. Isono masinganilawuli kuba anikho phansi komthetho niphansi kobabalo lwesisa sikaThixo. Hallelujah. Hallelujah. Nawe ngoku sowuyazivela ke oyityayo uzokotela le verse. Athi incwadi yabaseRoma chapter 14 ithi asikho phansi komthetho kaMoses, kodwa siphansi kwegrace. Singabe grace thina, singabe grace, singabobabalo, asikwazi ubotshwa ngumthetho kaMoses. Abethunye awuloyifumana ivesi ethi ke inyama yehagu, kuthiwe inyama yehagu lizothe loo nto leyo esidibeni mayingatyiwa. Ngoba xa ujonga ihagu, useyila hagu yayikhona nakwi-Old Testament, azikadibani impuphu, ayiketyisi ihagu yaginya qha. Senditshilo le topic le ityebile, inobuzaza, ungayijonga ngendlela zonke ubone uba ndiyitye ndingayityi. Umbuzo, wena monakalo uyayitya na inyama yakho? Masigqibele ngawo le ipendulo. Nkosi yam. Nkosi yam. Nkosi yam. Uyabona zininzi inkolo aziyinyama yakho. Zininzi inkolo ziyayinyama yakho. Uthi umfana ethetha nam, monakali ihagu andiyikhi, ndisidisiwe, ndiluKristu ngumntwana kaThixo. Abazalwane batshintshile ngokuba ikotela ivesi inyama yakho. Abazalwane bayikotela ivesi ihagu yakho because ibafuna ukutya. Hallelujah. Lithi ke ngoku xa ufundayo kwincwadi yezenzo chapter 10 verse number 12, it do not call something unclean if God has made it clean. Do not call something unclean if God has made it unclean. The same version was repeated 3 times. Now, apha ke ngoku incwadi yezenzo chapter 10, uPetros ubona umbono. uPetros siyamazi mos wonke akekho Old Testament, ukhona kwi-New Testament, wayengomnye wabafundi bakaYesu. Now ke ngoku lithi iBhayibhile waye walamba emini kwincwadi yezenzo, kanti khona iindwendwe zazisuka kumntwana kaThixo uKhoneli owayezithumileyo exelelwe nguThixo yokuba hambani obiza uSimon Petros. Naw ke ngoku walala uPetros wabona umbono. Hallelujah. Njengoba elele walamba wabona umbono, wazibona. Hallelujah. Hallelujah. Ithi kulo kulo mbono lowo kwakukho zonke inhlobo zezidalwa ezingatyiwayo ezizithuzile. Ngamanye amazwi wawabona umbono uPetros, kukhona nezidalwa ezinamanqinamane ezingatyiwayo ezixeliweyo, xaxisiweyo kwi-Old Testament. uPetros, hallelujah, ezingatyiwayo ezizinezithozini, ezirhubuluzayo nezibhabhayo. Weva ilizwi lisithi, vuka, xhela utye Petros. Vuka, xhela utye.
wanqaba uPetrus banikwazi ukutya because kaloku ezi zilwanyana ndizibonayo zizilwanyana ezixheliweyo yokuba azityiwe. But that impendulo, do not call something unclean if God has made it clean. Hallelujah. Mandiqothi nje le last verse sizoyijonga 10. Xa ufunda uTimothy uqala chapter 4 verse number 4. It is for everything created by God is good, and nothing is to be rejected if it is revealed with gratitude. Kaloku yonke into edalwe nguThixo ilungile. Makungabikho icalulwayo ke xa yamkelwe ngombulelo. Nakumlenze yakho ngokwa ubrayiwe uyavuza uthi thoma kubulele kuthiwe. Lithi iBhayibhile mawungabikho ucalulwayo. Kodwa kuyo yonke ke lonto leyo oyityayo esithi ndiyayitya mna inyama yakho because kwathiwa uPetrus makangacaluli into makaxhele atye. Ithi incwadi yabaseRoma chapter number 6 verse 14 konke thina singabakaGrace asingabomthetho. Ufunda uchapter number 12 number 5 kaMatheyu. Lithi izwi lenkosi kuchapter number 5 kaMatheyu verse number 17. Chapter 5 Matthew verse number 17. Sesiyayisonga ke ngoku. Verse number 17. Do not think that I came to abolish the law of the prophets. I did not come to abolish, but to fulfill. Andizanga chitha mthetho kaMoses, kodwa ndizowuzalisekisa. Ze ningabi ndize kuchitha umthetho kaMoses nomyalelo wabashumayeli bamandulo. Andizanga kuchitha, ndize kuzalisekisa. Ihabha idliwa kubaprofeti bamandulo. Uthi uYesu ngapha andizanga kuchitha le mithetho leyo. Ngapha uPetrus ubona umbono akafuni kudla ihagu. Uthi ayidla Petrus xelwa ngoba okungcwalisiweyo nguThixo kulungile. Abanye abantu abayityi because inyama yakho because uYesu Kristu efika kwilizwe lithile ndoda yayihlele emangcwabeni inedimoni. Lithi iBhayibhile zaphuma zangena ezagwini zabhabhalaza zayongena elwandle. Bathi abantu ihagu inamadimoni asinakwazi ukuyitya. Hey, ninzi le ndaba yakho ngayo man. Atomnye no eziyazazi namadimoni yakho zahamba zayongena elwandle. Atomnye no man, ubona phi wena idimoni lirhaxwa ngamanzi lisifa? Abazalwane bafuna nje ukudla nje inyama yakho. That's why beyikhotela ivesi. Libe lithi izwi lenkosi kwiNew Testament, xhela Petro, xhela Petros udle. Nazi nezilwanyana ezihubuluzayo nenyoka nowazazihubuluza zelapho, xhela Petros udle. Uyabona senitshilo that nokuzazi uyayitya nawe ngonakala inyama yakho. Ndizokuxelela into nawe mhlambe uyayazi into leyo ekhaya. Ndikhula mna ekhaya
phaa kwi-early 90s. Ihafu yefamily isindisiwe, ihafu yefamily ingasindiswanga. So ihafu yefamily ebisindisiwe ibingayikhi inyama yakho. Ihafu yefamily engasindiswanga iyitya inyama yakho. Ndandila sibona ekhaya ndabe ndiyitya-ke inyama yakho, but inyama yakho ufumaniseke uba xa uyityile, thina sasityeza inyama zasezilalini, fikile isitheki nalapha zisekhona zezidolophini, fikile isitheki senqatha, uthi uyityile ikuhlale kakubi, ufumaniseke uba utshisa ilanga sekuhleli kakubi. And ke ngoku aba bangayityiyo apha ekhaya inyama yakho bazodla ichicken. Early 90s ndathatha i-decision uba le nto ihleli ihlala kakubi apha emqaleni, so unoba ndiqhubeleke ndizityisa ngabantu bathe yakho bavele ndiyiyeke mani, because kakade ihleli iba khona inyama enkukhu ndandingasindiswanga ke ngoku. Because abazalwane babengayityi inyama yakho kudala. Lo uthi abazalwane bakhupha ivesi ukuze bayitye inyama yakho ngoku unyanisile. Ivesi yakho mandulo phaya yayingatyiwa ngabantu abasindisiwe. Kodwa ngoku mhlawumbe ke siphendulile izibhalo siphendule. As a result bakhona nabanye nangoku abangekayityi nangoku, because bange bayitye kwade kudala bathi siyawabona la mavesi, siyayiva le nyani uba yinyani, kodwa asinowasaphinda siyitye inyama yakho. Haleluya, haleluya. Xa ufunda nje ihagu le inyama yayo kuthiwa i-healthy noba healthy. Abanye bathi i-white meat, abanye bathi i-red meat. Kodwa xa ufundayo ezinto zifundwayo, khona bendike ndayifunda apha ngenye imini, ithi pork ine-reputation yokuba i-unhealthy kuba i-red meat. Kodwa ifale kuthiwe however it is a good source of certain nutrients as well as high quality protein consumed in the moderation. It can make a good addition to a healthy diet. Yahagule uyayitya nambonakala inyama yakho. Uyabona bangcwele, le itopic enokuzaza kakhulu, itopic enokuzaza ingenye yetopic apho khona sifike sifase, ongafika nasebandleni abazalwane bekhonza ihafu ingayityi, ihafu itya, abanye bengayityi, abanye beyitya. Mna ndandingayityi ihagu okanye ndayiyeka because of isizathu soba ndakhula ingatyiwe ekhaya ngabantu abaninzi besindisiwe. Ndayiyeka nami ihagu because ayingandihlali kakuhle. Haleluya. Kodwa lithi izwi lenkosi, xhela Petros utye, xhela Petros nezirhubulu zayo, inezinye izitho ezine kodwa zingetyisi. Xhela Petros udle. Masiyivale bangcwele ngento ethi xhela umoya kaThixo amnikeze direction. That is why kunyanzelekile umzalwane nomzalwane abe no-Holy Spirit, because uthi uYesu ehamba andizunishiya nodwa nezinkedama, ndizawunishiya nomoya oyingcwele ozonifundisa zonke izinto anikhumbuze nebendizithethile. Haleluya. Cela umoya kaThixo, cela amandla kaThixo. Ungazuthi omso andiyityi inyama yakho because umonakalo uthi abantu ingayityi.
ndiyayitya inyama yakho because umonakalo uthi mandiyitye. Cela umoya kaThixo akuncede akunikeze direction. Hallelujah. Akuzulishiyane nodwa, nishiyane noHoly Spirit. Hallelujah. Ngoba singaxhuthaxhuthana, omnye athi yadliwa, omnye ayidliwa, omnye iyadliwa, omnye ayidliwa. Ufumanise uba ngoku ungaxhuthaxhuthana ngaloo topic eyi-one uba idliwa, ayidliwa, idliwa, iyadliwa. Hallelujah. Kodwa noba ndandingayityi yakho ke because of eso sizathu, 2005, 2006 ndisemsebenzini ngenye imini kwaziwa nenyama ibrayiwe intle, kanti khona omnye umfana ondaziba yakho andiyityi. Ndaya ngamandla, wandibuza lo mfana xa ndiyigqibezelayo uba inyama ntoni, ndathi igusha. Uthi namhlanje ubuyele yakuye. Hallelujah. Hallelujah. Thixo ke makasincede kwangcwele, mandiye ngolu hlobo. Ndizobuya wena nayo le topic ngenye imini. Sizolidikida udaba, ndizoza nawo abapostile, ndize nawo abathunywa, ndize nawo abakhonzi. Siyidikide le topic. uThixo sincede, asinikeze direction. Inkosi masisikelele ekhaya. Inkosi masisikelele, uphinde uzifundele la mavesi. Ucela uThixo akunikeze direction. Ndiyidle na yakho, ndiyeke na yakho, because ezinye zezinto zikhona izinto xa bethethayo abantu, abanye abantu bawele nazo ezinye izinto kwi-Old Testament beza nazo kwi-New Testament ngoba zisutha isimo sabo. Ezinye zishiywe kwi-Old Testament because zikhabana nesimo. Ufumaniseke ngokuba kufike kuliwe pha, kanti into kaThixo ayinawo umoya wokulwa, ayinawo. Into kaThixo inomoya ozinzileyo nozundileyo. Umzekelo kwi-Old Testament bebethathwa abafazi noma bangaphi bingasongxaki loo nto leyo, but xa sifika kwi-New Testament yashiywa kwi-Old Testament loo nto leyo, kwawela le nto uba umfazi uba yi-one. Now abanye abazalwane bawele nayo le vesi yokutyiwa kwenyama yakho, yongatyiwa kwenyama yakho. Nalapha kwi-New Testament abayitya inyama yakho because i-Old Testament ithe mayingatyiwa. Abanye abazalwane bawele nayo imithetho kaMoses yokuba zininzi manje izinto, ezinye zishiwe, ezinye kuwele nazo, ezinye zishiwe, ezinye kuwele nazo. Kodwa mesibigxile kakhulu kule yakho, yatyiwa na inyama yakho kanye ityiwa. Cela umoya kaThixo akunikeze direction. Ulilephukela kwitopic elandelayo sizoyixoxa, ndizobe ndingendedwa. Kodwa okwangoku khawube ukhomenta usixelele uba wena ucinga ntoni, yatyiwa, ayityiwa, yatyiwa, based kubuso lenkosi. Inkosi mandisikelele. Amen.